Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Khatkhati police atumpen 4,964.58 grams as serangkleng ke nepdunlong banghini atomaphan neping nangpon. Matijong ni phaisir kebani ada por bhai troxia por malom Khatkhati police station ke parlo Karagang petrol post athengno 4 lane atowar pialong kayason kirikuru asai dengsi ihum bearing registration number a truck AS01 MC 5268 along kirikuru dunsi aki ikpena kelok arong plastik lapen akilu arong tap along pen home pho packet along pen thongkep hon themimi aser nepononglo kadukavialin lin pangrom pet pen 4,964.58 grams an nepononglo bangso serangkleng manipur pen guwahati an kepali damji aphansi keponlo bonta kopai kache tondon didat ajo Khatkhati police mate Karbi Anglong police ardeng jingnang loklo ka jingnang cheka tumamen laki Karli tang Siam Bahadur Tamang asopo banghini Singher John Tamang ataning kaning koira truck lapen Peter Tamang ataning kaning koira truck si banghinita kang pokpi sinapati manipura sorposi pangthek pononglo Nondoa nasai Khatkhati police bokajan STPO atompen chepari dengsi lamhoi pabon ponsi hemgangsam thapon thot lopusi birta ripduno Chukihala Higher Secondary School along annual sport meet ke pathu ke chengamai kido Lakhain kora phonilip constituency ke parlo Karbi Anglong pen nongnam ka chithangdun klong Chukihala Higher Secondary School along mati joga chekloni phaisir ke pani annual sport meet opening ceremony ke pathu ke chengamai me sen pen kangpu pon Chukihala Higher Secondary School aningkan wangason thak thaksi pining surhini rain kora prianing kan le thota lokachali student atuma phan lokachali ke thek ason ke pathua hinta pin somala pen alosa somara tuma phanta ke pathua hin anso se kangthor ponji aphan la pen ke pathua hinta thekser pilote joy ke pen borengang hoita longji aphan atowardo la pen ke lake aho ke pathu ke thek penta ok prana phanta me jasamet Chukihala Higher Secondary School a principal Dr. Ranjit Ronghang alangli qualification ke lahai hanlo BSc MA BEd MSc MSW MPhil PG JMC LLB PhD inut Karbi Anglong penta nongnam ka chithangklong inut man pengkido kang tuyang deng kachali kido apona chak ke chok pame Texer lapen kapor hike ongnai ta alang liki inutlo. Nilip constituency ha waraphan isi ko pai kimi atheke alang li surhini rain ko re sianing kan pen principal arpu ki khipen ke ongdung. Lo charlia hin lapen ke pathua hin paprang pon bomla. Labang so mailong alhisar po man pen kido pen kachetong dun nilip education development block board chairman George Rongpi chetong dun si. Jumisen lo charlia hin. Charlie paminangji Ansi Moanisi inut man penkido ketek inut mes sanabang pubang pi chemanji aphan Charlie chipaduk nangji lapen ke pathua hinta chipaning dingpen Charlie lote mesen atowar loputa thanpon Kiwang jianing kan surhini rain kora phoning kan arkoy chiklo malom Chukihala Higher Secondary School main gate thedung lapen mesen piponsi patangpon puputa chichakpon Lapen Prabjin pen Chukihala Higher Secondary School along than bangang hoy pabat ponji. Lo Charlia hemalong akenang sot an KACCEM Dr. Tiliram Rong hangaphan lapen KAC Education EM in Church Richard Tokbi aphanta chingki chingwai ponsi sai pachon ponbek ji aphan ning thek long pen thantika. Sayang deng morning assembly pado ponsi pangching pon. Kachetong atum aphan ke pachinia por ke pachon Horacer Teron pen, Karbi Poho pen, Pachinipo. Welcome dance, Chukihala Higher Secondary School, Lo Charle Hin pen, Akikan Peklang pon. Welcome speech, CHS, Games Sport in Church, High Synchro, Ahin pen, Pachun pon. Drill display, Aporta, Padopon. CHS, Alama Alhisarpo, George Rong Pia Hin pen, Ingtur pon. National Anthem ta, Lun pon. Chukihala Higher Secondary School along si kicheng si KCS Tiripia Maipu Chandra Singh Kroketok One Kaching Hon So Karbi Pu Laso a school along Hanlo kicheng si tuning pen lun pon pang cheng ponlo
Laso mai long kadoko biasayan ke pachon pon man pengkido CHS a principal Dr. Ranjit Ronghang adon thu kachetong dun JE Kohora Division Relinson Bay Nilip KCS Journal Committee amai phu barim Suresh Tiso CHS SMC amai phu Bapuram Rongpi dun mai phu Edwardson Ronghang lapen ke ong dungatum chetong dun Laso penapi kaprek ke pathua sayang dek doan pachon pamelo Chukihela Higher Secondary School Principal Dr. Ranjit Ronghang Alang Lipen Kipuke Prabjin Pen KACCEM Dr. Tuliram Ronghang Apan Kachaning Ripon Ke Nili Tumapan Luthan Bang Apai Pabat Pon Sirakte Mesianji Lapen Ason Kawilang Ason Anta Nangki Pipon Tuji Apan Kachaning Ripon Pedo Lampi kolong kopi, borali huan hiri, singhason pen pusari, borkan la penilong kiri, kongamon pen la amri de. Simorong kandung rali, dek sekana kunduli, boy kachar pen jayanti. Lai tung chuke lai school long tanon ke high secondary school ke dopon lo nasi dak to tikam nang ipon ke dopik lah non la infrastructure ta मैंने ke salam pon nang dolang sumsi aku bench desk pencing lo teachers ta aku nang lang aku semua subject ta dolang nasi lahai akam an pa chonji pon dak school managing committee mate la so high secondary managing committee tung pencing wai pon pol la pen hadak itu Karbi Anglong Autonomous Council Education IEM sar di chatok di alang menta chingwai pon po la pen CM sar dong chingwai pon po la bang so school tame upgradation kuri ponji mate high secondary school same anse se kepa me ponji phansi matha pon la pen chingwai pon po to sante la bang so nilip angkang long borpung tarapung penseng long la thoi la pen inglong ajo kido tum penana teacher tumang ke megijang ba ajak tumang dam det apson apen kumani phan hajira son pipo angke alang bangke mithang hem dukok abuson a teacher tum tupik setame CM pulo quality education pusipu setame la soteng pote quality education pen chingbar bedet la sinang lihin pen kupilo pui la suputhaka la support penangan la school BMC pan instruction PC penangan solam palang lo sidu gram tang ciklo jon thom priya prang ta bang khobak teacher tum do atum pan posting kuri lo sari huti kisama pan lason si borpung lason ke bothai do samila tum dam de amen ke nili puti lo la si ada education IEM pencing wai lo CM pencing wai si IS tum pencing wai la tum pan suspension mang ke pilo la tum pan suspension pidata na tum pan aku isi la sokotetis alu balhai ripai pi pensi la tum pan aku deng pondusi non mang ke la tum chidam lo asi do lang lahai ke chok che balahai ke dam di do lang asi lahai pan tame non lang pan bom tela bang sonang le la inglong hawar la pen thoi long same pen an la pine koson ho la daga bang ge usumar tum ta hedi inut bahani pulos tame teacher ta khut ben dam de la pen usumar da vipin do ni tum ferang ke tum kahumri dam hot asi nang le tum hin pen la pusona dim kelang ponji phan ba kahumri ponji phan na tum sai ge deng pon dui ma ju hala education bala elementary education la so secretary la hai uniform ma bai do tum peta chingwai pom so la asi la pena tension ing ti secretary lo council la hai tum peta chingwai pom lo asi no la bintara ho tension sa da
Lakhain ko hini Soropathar constituency VDC chairman Simeon Rongphar alang likajing honnai asar bora Karli tang jugen Rongphar mithang adonara pen chepadi ponsi arong ke thondam kedam tang ni phai troxy ajo por bhai ke thomba por malom Lakhain ko hini Soropathar constituency VDC chairman Simeon Rongphar alang likajing honnai asar bora Karli tang jugen Rongphar dim timung arong asar GB alang li pressure stroke dat ajok pinang an si chilanglo Bon takimi ang tek avidet pen puthot paralyze chiman to delo. Arnam kithik piarni nangle roxy kidam tang ni phai troxy ajo por phai ke thama por alang li kaching honnai. Achor asumar asu amon adonarap jirpo jirpia tumpen chiokangsi. Alang li bangso perthe pen halloween adim sangtet chuanam juilo. Alang li ke pamotikang achor arlis rong pipi asopo akleng tribune rong phar Asopia Kling, Christina Romparpi, Asopia Kibi, Anjana Romparpi, Asopo Kibi, Simeon Romparpi, DC Chairman, Soropathar constituency atum Hanlo. Alangli, Ring Tik, Ahot Alangli Ratsai, Kikem Chepaduk, Vikabangpo. Alangli Bankisum, Kiduk Kiboy along, Alangli Langdun Ding, Ingtung Te, Alangli Tek An, Akia dat Kido Ansatame, Kipi Pajir, Aning, Sejoy Krak Lapen. Kibi Kiti, Sarpi, Sarpu. Atom pensatame cingki cepatar aning hang bik lapen cingki pun alang le labang sopir thi abilu pupen lang chithing mate saphapani lapen plimplam langso arongara ratum ilitwa phan kana hok the tan lopusi ningje ponrenti alang le mahang ke thek aning kan laki pharokre sir kebra trok kebra phoaning kan hando news text report Karbi Anglong news